Cześć, witajcie. Dzisiaj Amplituner. Amplituner ze stajni Sansui, model S-X9000. Amplituner z relacji właściciela, wydobyty gdzieś tam z czeluści, strasznie zaniedbany, w środku był brudny. Dotarł do mnie już po umyciu, po wstępnych tutaj działaniach właściciela. Także został on tam umyty, naprawiony potencjometr, ale o tym sobie poopowiadamy później. Opowiedzmy sobie, jak jest zbudowana ta maszyna. No jest to amplituner, czyli jak widać jest podzielony panel przedni na dwie sekcje. Sekcja tunera, która kontroluje nam cały tuner, wyszukiwanie, programowanie stacji, jak i wyświetlacz. Może załączymy sobie wyświetlacz częstotliwości, wskaźnik siły sygnału. I również poświetlane presety zaprogramowane mamy tutaj. Możemy sobie po nich skakać. Dalej wybór kolumn głośnikowych A, B, przycisk programowania stacji, wyjście głośnikowe, wyjście słuchawkowe. I po prawej stronie mamy to, co się tyczy sterowania samym wzmacniaczem, czyli selektor wejść. Nomen omen, czy dobrze, czy źle. Selektor wejść jest tutaj elektroniczny, także jest układ scalony, który sterowany tutaj przyciskami przełącza nam po prostu wejście sygnału z panelu tylnego na wejście wzmacniacza. Po prawej stronie gałka podświetlana, gałka volume, czyli głośność. Tutaj wracając do potencjometrów jest wymieniona Alpsa niebieskiego, ale ośka była zbyt krótka, więc właściciel tutaj dokleił, bo ja sobie tutaj zajrzałem, dokleił nasadkę dla potencjometrów, która wydłużyła nam po prostu tą gałkę. Dobre, pomyślane, także jest ok, wydaje mi się, że pomysł niezły. Loudness regulowany, płynny loudness, to najbardziej znany chyba z Yamahy. Balans, niskie tony, wysokie tony. Ciekawostka jeszcze taka, że jest tutaj, ale widzę, że nie kontaktuje nam przełącznik. Teraz widzę, że on nam, nie wiem czy widzicie to, ale on mruga. Czyli jest brak kontaktu przełącznika. To będziemy sobie musieli w takim razie wyczyścić. Właściciel nic nie mówi o tym, o stanie przełączników, ale to powiedzmy zajmiemy się tym później. Bo co dolega temu wzmacniaczowi? Na ten moment uruchamia się. Jak słyszeliście, nawet coś tam nam aby tuner chciał złapać. Jest podpięty w tym momencie generator. No i zobaczcie, czy nam coś złapie. W automatycznym trybie, czyli w trybie stereo jest cisza. I sprawdźmy, czy nam wyszuka. 97,2 MHz z generatora. Podawane jest na złącze głowicy. Jak widać, przeleciał, nie zatrzymał się. Sygnał wskoczył na maksymalny. Zobaczcie. 97,2 wskakuje nam sygnał na maksimum, czyli przyjmuje, znowu przełączyłem, Holender jasny, czyli przyjmuje nam sygnał z głowicy, ale niestety nie wydala z siebie układ pośredniej częstotliwości, czyli stereodekoder gdzieś tu będzie prawdopodobnie usterka. Zobaczcie, w trybie stereo cisza zupełna, czyli ta by wycinał nam tutaj wyciszenie tunera, wycina nam tak jakby sygnał. W trybie mono jest on bardzo cichy. Zobaczcie, praktycznie gałkę mogę rozkręcić na maksimum i tutaj ledwo nam się coś wychyla, ja mogę swobodnie rozmawiać, także ten sygnał, który wchodzi z głowicy jest bardzo cichy. Mało, że cichy, to zniekształcenia to tam jest 8%, 5%, więc jest totalnie rozstrojony lub uszkodzona sekcja tunera. Czy to będzie głowica, czy to będzie pośrednia, czy to będzie stereodekoder, będziemy szukać. Na wejściu powiedzmy tam AUX, czy tam CD w tym momencie jest podłączone. Włączymy sobie muzykę jakąś tam darmową. Wzmacniacz wydaje się, że działa poprawnie, chociaż prądy spoczynkowe śmiem twierdzić, że są zbyt niskie, bo te tranzystory w ogóle nam się nie zagrzewają. Potencjometr, który został wymieniony, działa
działa poprawnie. Balans, jak inne przełączniki, tutaj nie słyszę, żeby coś robiły złego, brzydkiego, więc na ten moment nie widzę sensu zajmować się sekcją wzmacniacza, no tylko przejść do tego głównego, co trapi w tym momencie wzmacnia amplituner, czyli sekcja tunera. Zajrzyjmy sobie do środka, obejrzymy go jeszcze w środku. I tak prezentuje się środek. Sekcja wzmacniacza z zasilaczem, transformator zasilający markowy Sansui i selektor wejść, elektroniczny selektor wejść, prawdopodobnie tutaj również przez wzmacniacz Phono, tak mi się wydaje, ale to tylko moje wydawanie się na razie, ponieważ tutaj na bocznej ściance mamy sekcję tunera, czyli głowica, pośrednia częstotliwość, gdzieś tutaj mamy stereodekoder, zapewne jest to kostka stereodekodera. No i tak to wygląda. Kondensatory niektóre, jak widzę, są wymienione, więc właściciel tutaj sobie już powymieniał nas sam i bardzo fajnie, bardzo dobrze. Prądy spoczynkowe, śmiem twierdzić, tak jak mówiłem, że są zbyt niskie. Te tranzystory praktycznie się nie zagrzewają. Może zaraz sobie zrobimy jeszcze taki pomiar zniekształceń, powiedzmy na wejściu z wejścia CD. Uwaga właściciela była taka, że jeszcze napięcia zasilania są dużo niższe niż podaje serwisówka, bo powinno być tam 56 czy tam 57 V plus minus, a jest 40 chyba 5. Drogi właścicielu, to nie usterka, wszystko jest ok. Po prostu na tylnej ściance amplituner ma przełącznik impedancji kolumn. Dla kolumn o obciążeniu, że tak powiem, trudniejszym dla wzmacniacza, czyli 4-ohmowe, 6-ohmowe, napięcie zasilania jest niższe. Ten przełącznik, który jest na tylnej ściance, jak popatrzymy, jego przewody przełączają nam uzwojenie wtórne transformatora, czyli zmniejszają nam napięcie po to, aby przy trudniejszej impedancji zredukować moc na tyle, żeby te tranzystory końcowe nie dostały strzała, po prostu żeby wytrzymały moc na nich deponowaną, czy tam oddawaną. Także to nie usterka przy selektorze kolumn głośnikowych na 8 do 16 ohmów, czyli dla impedancji łatwiejszej do wysterowania przez wzmacniacz, to napięcie jest poprawne, tak jak podaje serwisówka, 55 plus minus 55 V, także to nie jest usterka, to jest wszystko ok. Tutaj jeszcze mamy rozpadła się po prostu nam oprawka podświetlania sekcji tunera. Nie wiem jak tu z sekcją tych view metrów, prawdopodobnie też są podświetlane, ale tak jak mówię, to zostawiam sobie na koniec. Teraz głównym zadaniem będzie naprawa sekcji tunera, także zobaczę sobie zaraz serwisówkę, schemat i będę szukał. Będziemy się podłączać po kolei albo na wyjście głowicy, zbadamy sobie co wychodzi z głowicy, podamy sygnał powiedzmy na wejście pośredniej częstotliwości 10,7 MHz, czyli już pośrednią. No i będziemy diagnozować po kolei. Tranzystory końcowe nie wiem, czy nie były wymieniane tam kiedyś, ale są to Sankeny. Z nadruku widzę i po wyglądzie, że są ok. Wzmacniacz jest, można powiedzieć, okrojony lekko, ponieważ tylko mamy drivery przed tranzystorami końcowymi, a całość, czyli cały wzmacniacz napięciowy, sprzężenie wzrotne jest realizowane tutaj na kostce STK 3082 2A. Tranzystory, tak jak mówiłem, raczej oryginalne. Rezystory bezpiecznikowe również są oryginalne, więc tutaj chyba nic nie zaszło, nic się nie zadziało. To sobie zostawiamy. Serwisówka w dłoń, schemat i działamy. Szukamy usterki. Tutaj niestety, no tak, potencjometr jest wymieniony, także luty są właściwie lekko uszkodzone. Najwyżej umyjemy płytkę i to wszystko. Potencjometr działa poprawnie. Został on zastąpiony ze 150 kHz na 100 kHz lub 120 kHz Alpsa granatowego, więc wszystko jest ok. Jest to również potencjometr z odczepem, więc wszystko zachowane. Regulacja barwy działa. Do boju. Jeszcze tylko obiecane pomiary
4V RMS wyjścia, czyli około 2 W RMS na 8 ohmach obciążenia. Takie mamy na starcie zniekształcenia. I zniekształcenia na starcie. No 1/10, ponad 1/10, kanał lewy, kanał prawy, SNR dość nisko. Tak jak mówię, może to być spowodowane tym, że jeszcze te prądy spoczynkowe tutaj nie są ustawione. Widzę, że pokrętło loudness wprowadza nam pewne tutaj problemy. Zobaczcie na fazę między sygnałami lewy, prawy. Gdy ruszam pokrętłem loudness, ta faza strasznie wariuje. Dopiero jak ustawię gdzieś na około 2, stabilizuje się. Czyli loudness i potem do końca, do maksymalnego również jest ok. Loudness przy przejściu na 0, czyli jeżeli potencjometr damy sobie tutaj na pozycję 0, no to nam może ostrości złapać na 0, wariuje nam, czyli w położeniu skrajnym albo potencjometr jest już zużyty, zniszczony i traci nam połączenie tutaj, albo jest zanieczyszczony, no to wyjdzie w praniu. No nic się nie dzieje, jeżeli będzie zanieczyszczony, to się wyczyści, jeżeli jest uszkodzony, no to prawdopodobnie nic nie poradzimy, bo ja chyba takich potencjometrów w tym momencie nie mam, zobaczymy jaki to jest. Najwyżej trzeba będzie wiedzieć, że trzeba dać na pozycję 1 i w tym momencie zniekształcenia są ok. Ta faza wraca do normy, jest wszystko ok. No i staram się zdiagnozować powoli tuner. Sygnał z generatora cały czas podawany jest na wejście głowicy. Tu mamy pomiar zera detektora. 3V, ponad 3V, powinno być 0 mV. I to jest właśnie to, czyli rozstrojenie zera detektora. Rozstrojenie detektora pośredniej częstotliwości. Niestety próba regulacji jakakolwiek rdzeniem nie przynosi efektów. Możemy zjechać tam do minimum 3,09 i koniec. Także jeszcze sobie zobaczę, czy sygnał, który wychodzi z głowicy, sygnał pośredniej częstotliwości jest wysoki, więc w tym celu posłużę się tutaj oscyloskopem i zmierzymy sobie sygnał na wejście układu pośredniej częstotliwości. Taki mamy sygnał 10,7 MHz, czyli pośrednia z głowicy dobrze wychodzi. Jej amplituda 12 mV jest poprawna, jest to dobra wartość i powinna ona powodować, że sygnał powinien być dobrze przetwarzany. Gdzie może być przyczyna? No, trzeba znaleźć. Najpierw przyjrzę się tym filtrom, być może kondensatory, które są w środku w tych filtrach, po prostu odleciały pojemnością, bo tam w środku w tych filtrach, w tych ceweczkach są kondensatory małej pojemności pikofarady, więc najpierw się temu przyjrzę, no a potem najwyżej będziemy próbować diagnozować, czy to może wina układu pośredniej częstotliwości. On się trochę grzeje, więc ja jeszcze sobie posprawdzam tutaj napięcia zasilania. Mamy pierwszy sukces. Zobaczcie, tuner już stroi, zatrzymuje się automatycznie. Stereo nam się zapaliło. Sygnał jest normalnie poprawny, nie jest cicho, nie jest głośno. W tym momencie prawie 2 W, około 2 W, można powiedzieć 2 W mocy RMS. Zero detektora, ono sobie jeszcze płynie, bo to się nagrzewa mi wszystko, ale 2 mV, więc jesteśmy w zerze i pomiary. To jest tryb FM, czyli tryb tunera, 12 setnych kanał lewy, 12 kanał prawy. To na razie uruchomiłem, dostroiłem tylko detektor. Zaraz bierzemy się za strojenie stereodekodera. Producent podaje, że zniekształcenia poniżej toru FM są poniżej 0,2, więc łapiemy się, jest wszystko ok. Także naprawa udana. Oczywiście problem był filtr i pojemność, nie był w rezonansie. Wymieniłem jeszcze 2 kondensatorki, 1 mikrofarada, żeby były, bo miał już SR dość wysokie, żeby być już pewny, że wszystko działa. Zestrojenie stereodekodera, kanał lewy do prawego, zobaczcie, no nie jest wesoło. Przesłuch jest dość duży, 49 dB w kanale lewym, SNR do 31. Widać zresztą tutaj ta linia na tym wskaźniku powinna być
poziomo, jak najbliżej poziomo, wtedy separacja jest jak najlepsza. Zresztą zaraz Wam pokażę na oscyloskopie. To jest kanał lewy do prawego. Jak widać w kanale prawym mamy dość duży przesłuch. Ten niebieski wykres to jest kanał prawy, sinusoida w kanale prawym. Ona powinna być linią poziomą jak najbliżej lub jak najbliżej poziomej. To wtedy separacja stereo jest jak najlepiej ustawiona. Także ja cały Tor FM zaraz zestroję na nowo. Ustawimy siłę sygnału, jeszcze poprawne wskazania i wyciszenie, ale już jest fajnie. Bo zobaczcie, czułość stereo, czułość użytkowa stereo. Może trochę tak chaotycznie, bo z ręki, ale no nie zawsze da się. Dobra, minus 80 dBm. Jeszcze raz spróbujemy czułość użytkową. Minus 85 dBm z generatora. Dioda stereo jeszcze się pali i wyniki ponad 40 dB SNR, także o dziwo ten maluszek ma bardzo czuły Tor FM, czuła głowica. A pojedźmy sobie minus 87, minus 88, minus 89, minus 89 dBm z generatora. Cały czas jestem przez żarówkę, bo tak się zabezpieczam. W razie czego stereo jeszcze mamy i SNR około 400 dB, także no czułość rewelacyjna, a tutaj mam pomocnika w tle. Ok, teraz strojenie stereodekodera przede mną. No i stereodekoder już zestrojony, kanał lewy do prawego, jak widać w prawym już mały przesuch, prawy do lewego, w lewym delikatnie, jeszcze można poprawić, ale no to już jest separacja zgodna z tym, co podaje producent. I jeszcze raz zniekształcenia już po pełnym zestrojeniu toru. Czułość Wam pokazywałem. Zniekształcenia w normie. Zero detektora OK. Także można to zostawić. No i moje podejrzenia co do biasu były poprawne. Mierzy bias, czyli spadek napięcia na rezystorach emiterowych i powinien on być około 49 mV, a tu mamy poniżej 1 mV. Tak jak sądziłem, dlatego te radiatory były chłodne, zimne, bo praktycznie żaden prąd spoczynkowy tutaj przez nie płynie. Spróbujemy sobie ustawić. Nigdy nie lubię tego. No ale ładnie nam rośnie. Ustawiamy na powiedzmy 30 i czekamy, jak się ustabilizuje. To samo drugi kanał. Panel przedni zdemontowany. Wszystko po to, aby dostać się do potencjometru loudness, który nam tutaj przerywał, aby dostać się do żarówek. Niestety jedna żarówka jest przepalona. Ta wygląda, że jest dobra, więc sobie weźmiemy z niej napięcie i prąd przy jakimś świeci, żeby dopasować jakąś żarówkę. No i co? To co mówiłem wcześniej, trzeba wyczyścić te przełączniki, bo jak widzieliście, one mrugały, przerywały. I tak samo tutaj przełącznik bodajże, który to był właśnie, któryś też przerywał, tak? A, High Blend. High Blend również przerywał, czyli wszystkie po prostu zdemontuję i wyczyszczę. Tak, switche również przeczyścimy. No i tyle. No i odpowiedź na pytanie, czy warto czyścić te przełączniki. Załączam. Zobaczcie, 40 ohmów i rośnie. Przy lekkich ruchach skacze, także wszystko do czyszczenia. No, ulubiony typ przełączników do czyszczenia. Widać jakie styki czarne. Także bardzo lubię je czyścić. No, te blaszki bardzo same wskakują na miejsce. Styki wyglądają zdecydowanie lepiej. Przeżyjmy to razem. Efekt po czyszczeniu idealny. Nawet przy ruszaniu przełącznikiem nic nam się tu nie zmienia. Stabilny jest odczyt. I rzeczony potencjometr loudness rozebrany. Zaraz sobie go wyczyścimy. Tyle fajne, że nie trzeba wymieniać smaru spowalniającego. Zostaje oryginalny. No i kończymy pracę przy Sansui. A jeszcze poprawię tutaj parę lutów, bo chociażby ten lut zastałem taki niepewny, więc poprawię go jeszcze.
Przemyję tą płytkę, wyczyszczę jeszcze przekaźniki i na tym koniec podsumujemy sobie pomiarami wszystko. Pełne pomiary, zrobimy pasmo przenoszenia zniekształcenia. I kontrola pojemności kondensatorów 9500 ESR0. Zobaczmy sobie drugi. ESR0. A nominalnie pojemność tych kondensatorów 8200, także jest wszystko ok. I amplituner mamy już złożony. Gotowy do pracy. Nie wiem, czy to widać, ale poświetlenie działa najwyżej. Nie, no widać. Teraz się świeci, to wszystko jest podświetlone same. Napisy są podświetlone, ponieważ żarówki są umiejscowione tutaj. Oświetlają nam tą plexi i te nadruki z postaci farby teraz ładnie się podświetlają na biało, co ładnie widać. W nocy bardzo ładnie się to komponuje. Podsumowanie szybkie. Naprawa sekcji tunera, która nie stroiła nam, a teraz nam coś tam łapie. Zaraz sobie zobaczymy. Wyczyszczenie wszystkich przełączników, bo tak jak Wam pokazywałem, one nie łączyły. Tutaj dioda nam mrugała. Podobnie było z High Blend. Praktycznie rozłączało. Tutaj tą diodę również nam rozłączała. Co za tym idzie, ja widziałem na wynikach na wodospadzie, że High Blend raz się załącza, raz rozłącza i to powodowało różne szumy i zakłócenia. Wyczyściłem jeszcze loudness. Potencjometr w położeniu dolnym. No ma on dobry kontakt. Nie ma już tego niechcianego efektu rozjeżdżania się fazy między sygnałami kanału lewy, prawy. Także wszystkie przełączniki, tak switche również wyczyściłem. Wymontowałem je i zostały wyczyszczone. Przekaźniki wyczyściłem. Choć wyglądały, że były czyszczone, to jednak i tak wyczyściłem. Kilka kondensatorów w tunerze wymieniłem. No i żaróweczki oczywiście wstawione. To tyle. Czas na testy. Może zacznijmy sobie od pomiaru zniekształceń. Ja już sobie włączam tutaj aparaturę. Wejście CD. Zacznijmy od pomiaru zniekształceń. Mamy 36/8, to jest mniej więcej 4 W, około 4 W mocy RMS i tak wyglądają zniekształcenia. Druga harmoniczna wybija się na trzecią, także bardzo fajny rozkład harmonicznych, przyjemny dla ucha. Jak widzicie, fazy sygnału w tym momencie są równe, a loudness jest na minimum. Zeszliśmy poniżej 1/100, 7000 kanał lewy, kanał prawy, 9000 kanał lewy, SNR 66-65 dB. Mogłoby być lepiej, ale nie zapominajmy, to jest tuner, to jest amplituner. No niekiedy po prostu coś kosztem czegoś. Tak się zdarza, że na czymś tam jednak amplitunery tracą. Dużo tutaj daje również zapewne, tak przynajmniej na moje oko, selektor wejść, który jest zrobiony na scalakach i być może on jest przyczyną tego. Kable ciągną się dość daleko. Tutaj dość duża plątanina kabli jest w tym amplitunerze. Ale powiem Wam szczerze, że brzmi on całkiem przyjemnie i mi się ta barwa podoba. To tak na marginesie. Jeszcze zobaczę, czy uda mi się coś tutaj poprawić. No tak, SNR nam nieznacznie skoczyło. Jak troszeczkę podrównałem tutaj amplitudę kanałów wyjściowych na moim interfejsie pomiarowym. Czyli w tym momencie zniekształcenia 7000 kanał lewy, 7000 kanał prawy. SNR nam się deczko zrównało, także całkiem dobrze i przyjemnie. Tutaj widać te zniekształcenia intermodulacyjne. Są delikatnie widoczne.
No ale tak jak mówię, amplituner zawsze jest kompromisem. Dobra, mamy pomiar zniekształceń, a zobaczmy jeszcze sobie przy jednym wacie mocy. Przy jednym wacie mocy spadły nam zniekształcenia, bardzo fajnie. SNR nam by się podciągnęło, gdybym podrównał tutaj sygnały, ale zniekształcenia 6000, 5000. Ok, zajmijmy się teraz pomiarem pasma przenoszenia. Ok, tak wygląda pasmo przenoszenia. Przy 1 kHz mamy 0 dB. Przy 20 mamy 0,7, więc delikatnie ta charakterystyka jest podbita, ale no to jest niecały 1 dB, więc nie ma to żadnego znaczenia. Przy 20 jesteśmy minus 0,7. Wszystkie regulatory barwy na 0. Teraz zobaczmy, jak damy loudness na maksimum. Loudness maksimum, czyli podbija nam górę i dół. Góra nieznacznie bardziej podbita, bo to jest około 8 dB, a dół 6 dB. Wracamy loudnessem na 0 i lecimy sobie niskie tony na maksimum. 7 dB, prawie 8 na maksimum. Minimum minus 6 dB. Dobrze, wysokie tony podbijamy na maksimum. To jest 8 dB na maksimum i w dół również 8 dB. A zobaczmy takie połączenie loudness na maksimum, wysokie tony i niskie tony maksimum. No robi nam się ładna górka tutaj już, bo to jest 14 dB podbicie wysokich tonów i 13 dB podbicie niskich tonów. A jak zjedziemy sobie na minimum przy loudnessie na maksimum, no to charakterystyka nam się również delikatnie tutaj wyrównuje. W tym momencie mamy wszystkie regulatory na minimum, czyli średnica wyeksponowana. Dobra, wracamy do normalnych nastaw, czyli 0, tak zwane defeat. No i na koniec jeszcze zestrojenie tunera. FM stereo zapalony, 97,2, minus 45 dB. Sygnał z generatora, 0 detektora, około 0, ono sobie pływa. Serwisówka podaje plus minus 30 mV, więc jest ok. I zniekształcenia sekcji tunera i wzmacniacza 13 setnych, kanał lewy, 13 setnych, kanał prawy. No super wyniki. Jak na taki tuner prosty to jest bardzo dobrze. Tutaj niższe SNR jest dlatego, że mamy ten pik od pilota dość wyższy, ale niestety tutaj nie zastosowano w tym tunerze żadnych filtrów, które by nam wycinały sygnał pilota 19 kHz. No tak jak mówię, zawsze jakiś kompromis jest. To jest tylko i aż amplituner. Dobrze, teraz taki zrobimy rzut, żeby było widać diodę stereo. Dioda stereo znajduje się tutaj. Ja zrobię przybliżenie na SNR. Mamy SNR w prawym tutaj rogu i lecimy z czułością stereo. Minus 80 dBm. Świetlówkę jeszcze wyłączę. Minus 80 dBm, jak widzicie jest ponad 40. Minus 85 to jest nasza czułość użytkowa stereo, czyli około 10 mikrowoltów, także bardzo fajny wynik. Zjeżdżamy dalej, zobaczymy czy działa nam układ wyciszania. Tu już zaczynają się dość mocne, jak widzicie, szumy i trzaski. To widać tutaj na oscylogramie, na spektrum i zaraz powinno nam wyciszyć i układ wyciszania zadziałał poprawnie. Sygnał spada, wyciszony, brak sygnału stereo. Teraz jeszcze pięknie widać, nawet pokazał się ładnie nam ładnie podświetlenie, jak to wygląda. No i co, moi drodzy, i to tyle. Także zakładam obudowę. Najwyżej zobaczymy sobie jeszcze jak go słychać, jak on gra.
przykład. Bez własnej woli. Dodaj. Słowacja. Dzięki. Do następnego.